Lamka Talk entute tengteng navek un chibai. Tua ina mu ahile slipper bolna ahi a. I Lamka khopi a dinga amasapen ding leng ahi din kagingta. Theikhel ahikeile, midang hiai banga slipper ana bol mu ding um nailou ahih manin tunin a hiai a M Songgel khoa um unaopa Lalminlian. Hiai slipper te bangchi banga hung bol khe thei a, bangchi banga hiai bang idea nei thei a chihte thei ut huai manin ama toh houlimna saulou in inei ding. Tuni hun hoitah non pek thei jeh in Lamka Talk in ana tunga kipah thu kon gen u. Kipah. Pa. U Lian, nang hiai slipper te kha bangchi banga bol thei ding ahi chih kha idea bangchi banga non nei khak thei a le? Hiche idea hi khatvei hi YouTube a kaven na. Oh. YouTube a hi vet le hin thil tamtah bol thei hi aum in, income muna thei. Khatvei hi jan khat hi ka imu in, ka imut masanga hi YouTube hi kavet na hi. Kavet le hin hiche slipper semna machine hi kan mudoh in. Kavet le simple kasa na. Khoi jong kasa, kavet le a YouTube a chu Hindi a chu 45,000 a hin nang sum hijat hi income namu thei ding ahi nikhat a, ati chu. Ahile hiche phat na hi kei jong kavet le hin pha kasa mama in. Achu kanu lampa hi ama hi Kangpokpi a um ahi. Ama jong hi Kangpokpi a hi ana bol dan hi chu. Oh. Ahile kei jong kanu lampa chu phone kabol in. Nu lam, hiche nabol nau hi iti, hoi am hoi ham. Ahile income hoi am hoi hi am tin kadoh le ama jong income hoi e ti jeh a chu. Kei jong kaga gel a ahile. Ei Churachandpur sunga hi, masanga hi um ham um lou ham vang chu kana het lou ahin na. Kaga gel le, ei Churachandpur gamsunga jong hin kibol le pha inte, ijit le vei a, isopi sanggam ho dinga jong kibol le, amaho dinga jong income hintin, ei dinga jong best income hinte ti ahi, hiche idea hiche kana pat ahi. Oh, bangtan nana bol ta le? Hiche hi, tuni hi ani ni na hin. Ani ni na hi pan in na. Kakan patdoh na hi. Oh, tua ni ni nabol sungin a bangja bang nabol khe jou ta le? Hiche a hi kabolna hi, slipper kasepdoh hi 800 lah hung hita di dan. Oh, ni ni sunga mo? Ni ni sunga. Hiai 800 nana bol khiat te mo? Mi bangja bang hung lei khit tauva? Mi alei, ala hi, ahi khat hi mi tamtah ahin na, kasim vang chu kasim pon, kaloinun record khu akoi ding hin. Chulai khun kavet dan a khu, min ju son dinga hi ahung kila ahin na. Oh. Keima het dungjuia chu mi 15 lah ho hi, hita regular a hung u ahi. Tua jong hi order um tho. Ok. Ni ni bol pan himahle chin banga namu khiat dan mo, lunglut huai nai na ji a banga chia? Lunglut vang chu um. Thanop jong um. Ajeh chu, kasei nomna khat chu, in a jong hi mi tulai khanglai, in a hi mo toto. Lockdown jeh a hi, ipi ham bol ding, tham ding helou hi la mo toto na. Amaho hin kaga gel dan a hi, akei kiu kiu lou in, hiche imu a kon a hi, naote ho, ute ho, in a mo, ita bol di toh di tham lou a um ho di ho, kaga seipeh nom chu ahile. Hiche hi bol utin. A time hi kihe jong kihe lou ahin. Kapa toh hin jingkal pung 8 na kakipat jan pung 1 na kangah hon chu. Timing kihe lou na. I thanom val val. Hei, huchi di ma ve mo. Na lunglut na tak sukha chu nahi ta mai a mo. Hei, kipah huai mama. I hiai avan ti khong mo. Ti hin hiai slipper bang nabol chiang a hiai apek a koi koi a hiai ti hon kai khom e? Hiche hi, abon chake a hi, hiche apeh ho hi na. Abon chake Guwahati a kidemand hi chu. Oh. Guwahati a pasa hiche, a machine jong hi Guwahati a kimu ahin, available na. Guwahati a Lokhra tia khun, chulai khu abon chake a kimu ahin. Hiche machine jong hi gasei ta di leng hiche a plate gasei masangin, ajeh chu igam uva dinga hi apha pha chu ma hin. Income hoina tah khat ahin na. Ahi ti ja, kei kiu kiu la mi abol thei, abol nom ahi, aum a le jong, khat le khat kihiltu thei ahin. Hiche ha machine hi available Guwahati a kimu ding. Hiche teng le hydraulic kiti hoa jong khu um ahin na. Hiche ho hi aman lhom. Hiche le double cutting ahin. Hiche ka machine pen pa hi double a ki cutting thei na. Single cutting jong um ahin. Single cutting ho chu le 35,000 la hung hi mai thei na. Hiche le 45,000 la hung lhung ding ahi. Hiche a plate ho jong hi Guwahati a abon a kimu ahi na. Ka ga gel dan a hi tua hi Guwahati a ka vet le hin a quality hi khuti i khat behseh jong hilou, hijongle hoi chu hoi. Ahivang chu direct Delhi a pat sa i ki contact a le hin, Delhi lang ho, a quality ho jong hoi, a mal, hiche a plate ho jong hoi, design jat chom chom jong kimu thei ahin na. Kei jong chu jani cha khat a chun YouTube a chun a number ka la doh in amaho toh ka ki contact uvin na. Hiche jong chu sum ka thot na le amahon ei thot pei diu tina ahi. Hiai, tua hiai, hiai pen la. Hiche ahile, slipper ima jouse hung kisip phat le agui thunna na. Hiche hi ita kikoi. A slipper hi kiheng lut masa a, i het lut ma jou phat le, hiche ita kikoi a, hiche anoi pa hi, i chut le, hiche khu pil lut chat jing ahin na. Press ngai talou na. Hiche a last a finishing na chi ta. Okay. Hei la bangja man na? Hiche hi ahile 3000. 3000 a mo. I huai lou in ahi ai. Hichu a heel jong hi, 1500 lah lah ahin na, hiche a cutter pa hi na. 1500 khong mo. Hei kha, a size kha banga a pai deu um tuam hia? A size hi a ha chi pen hi tua hi ka vet le hin chapang ho a ha chi pen in na. Hiche K5 kiti ahin, hiche K8 kiti ahin, hiche sanga Lin Joseph K12 chilanga khu ka koi ahin na. Hiche khu a ha chi pen in, hiche teng le hiche 5 number pen hi. Mi jouse a din numei pasal a dinga jong bon chake ei thinglhang mi dinga chu 5 number chu a lim, i keng jong, a tam jo hi a keng neo na. Kei tabang keng neo ngan tang, hi tam uvin. A lin lang hi le 9 8 um na. Tu tari dinga chu 9 8 hi ka koma jong um ahin ahivanga a gui pen pa hi, ka order na lai ahin na. A gui hi a chum chum hung hi kit dan ahin. Mipi deisa, mipi deina ding hoa jong chu thil bol ding ka ti na lai. Nang la, na va jil na, i chi hiam mo hiai bol di dan na va jil na um hia? Hichi ka jil na um lou, YouTube a khatvei ka vet na. Chi bol thei. Ka machine ahung lut lut na. Bon cha kei a ka ki fitting a ka pat le, ki bol le. Easy tah ahin na. Talent hoi tak nei nei le mo. I slipper kha kua pi umai na i poimo pen mo. La hek, le hek kin chin, i hek hek ngai. Oh, hoi bang ina nang hiai, slipper ti a design tuam tuam khong ina a bol thei dan lampi um diam? Um di. Tua, hi, design chu, hichu jong hi, amo mo hichi ta lu mai tai na. A design ka bol nu ma le, hichi chu va hi tin, eima thu thu ahin na, chapal design chu, eima ni dei dan dan a. Hichi a shape hi kat doh phana le chun, a bona chu pura chu le a shape chu chapal shape a chu um chu. Hichi i dei le eima thu thu hi ta, ina jong i nup le ki kat, ki at thei ta, chi ki kat itin a pheng in, na, itin i nup nup dan a bol thei hi. Ahivang chu chu, ga bol ding ti le phat lut val ding na. Min, a dei dan a, hichi ti tabang in bol pe, hichi shape in bol pe ti le chu chu. Ho di lo. Tekhin na di na hia. Ai, nang bang, nang min bang. Ma. Tekhin na dia Minlian Products. Chi dan di khong. Bang hiam a bel thei dan khong na ngaito. Hai a thoi na. Na bol so. Tua hi ka bol na, tua hi chanu li ka nei hi. Ka chate hi a min bul pipi ha bona bo, sut lut de ka thi na, a lien teni hi VV a kipan. A neo a lai, a lien teni nuia, a neo teni khu khat khu N a kipan, khat L a kipan. VVNL ita he, four sister, ti di dan e. Amaho, mo bina ka ga koi gu. Wai dan khat kha. Om le kha nang, min amu cha le, pin kha, M Songgel ang kipan e ve. Chi kha, thei thei na khat om di mo pa. Ai bang idea hoi tak na na nei kha, a thupi mama mai a. Nang la hiai lou ina, a mai na bang khong na na sia? Tua thengtah ga kisei le kei hi, ECA mission a hi ka toh ahin na. Tua hi chi hi ka toh hi part time a dinga kana bol, part time a dinga kana hi khat na hi in. Kei chun phat a kimu phat le hichi toh jui ding, side income a hol ding. Insung jong, tahsa lama jong hi dei ngeichat kinei ahi jeh a chu, Hichi kibol in tin side income kibol le ti chu kei khat. Kei hi EC worker a hi, mission worker a hi kei khat ahi in, ka pan ahi in missionary i khat la hi. Arunachal la kana up ahin na. Arunachal, hichi masanga hi Gujarat a hi kum 12 missionary a kana kon doh ahi in. Ka hung doh jou a hi tua hi EC a hi kum 9 ahi tan. Tutun jong ka pang nalai in na. Tua hi jong hi hichi Bijang ECA Hindi Church chu khu ka vetkol ahi in. Chuna bana isa a sopi Nepali ho galmula. Amaho jong khu ka buipi ahin, tun Pathen lungsetna jal in family hi mi ni lang Christian ahung hi ei khat tauvin. In sagi ahiuvin, i taonau jong ga geldoh jing u tin amaho di jong. Pathen an kihet uva, Pathen an kibel theina diuvin. Mi thanom mama nahi chih kha achiang mai a. Hei, ni ni sunga kha 800 bang bol khita nahina, hei kha a market hoi mama di na gingta koi a. I market vang chu ka ga gel a le tute di dinga vang chu achi dan hi ka vet le hin, hoi mama ding ka gingchan na. Hei bang hina, bang ma bana mo, nang tup dan ina, ni khat ina hei ja khong kibol khe tou in tina chi khong om tou thei diam, a limit set chi dan om thei diam? A limit chu ka sei thei pon na. Mihem hi sei thei lou hin khu ahin. Ni khat kidam in tin ni khat veisit ni khu jou um mai thei. Hi target chu, eima lunggel a target chu, atam pen chu, ni khat na hi, ei jong kisuhgim lou ding. Apha bep a hi thil khat bol ding, 100 la hi ka target na hin na. Ni khat le 100 kisem in tin koima lal lou hi lai ta hi i khat ding ol ol a nop tah tah toh ding ka ti. Aman la bang china na hi a? Aman hi, hichi hi, alen. Hichu hi, aman hi wholesale a hi na. Aneo pen pen K5 ho hi. Wholesale a hi 60 kipe ahin na. Min ahung wholesale a dinga kilah nom a le 60 ahi in. Ahi chuna bana hichi hi alen jep hi 70 la kipe kit na. Cheng 10 10 a itakal amaho chun cheng 10 20 a kidal to pei pei diu na. Hichi teng le hichi a size, tua alen pen itu ho hi. Hichu hi. Hichi number 8, number 6 la ahi in. Hichu hi a quality jong hoi in na. Hichi teng le ama hi a fita kiti le hichu hi ahi in. Aman tam ho ahin na. Hichi atam pen a 200 hi. 200 chu atam pen, 200 nui lang ngan achung um lou. Social media ken le kana mu kha ka hi a. Mi khenkhat in le vai kha ana mu din ka gingta. Mo hong ho khenkhat te bang le vai ana en kha um din ka gingta. Banga amu dan u hon gen u khenkhat non gen thei diam? Ana su chu, ana su vin kei ka het lou chu. Ka vet jong ka vet kha lou na. Hung ho tin la banga ngaidan a hon gen teu non gen thei diam? Ahung pha le vang chu, ai ha, bol lou mama, hoi lang, kei hi ka khosung mi te man, in su mi in e wa pasa kol gama na kiup jia chu. Ei ha, hiche pa hin kol lungthim an pudoh ta. Hichu an sei idea jat chom chom, kei jong hi thil neo cha cha, len cha cha hi idea ka gel nom pon na. Thil neo cha cha ho hi income neina thei, ahilou le idea jat chom chom hi ka bol nom. Ahivanga ka toh toh na chu, hichi a mong mong a hichi slipper ka toh masanga jong hi idea hi keima le keima ka kikhat in. Hichi a kibol doh a le ipi ahi khat dem, ahilou le ipi sum le pai Pathen in damai koi a, ahung ki success a ahi khat na le ipi ahi khat dem ti pen pa hi kana gel in. Ka lungthim a in thil khat ahung ging e, hichi ahung ki success a ahi khat a le hin. Hichi hi na toh na kona hi missionary khat chop di ka ti e. Oh, thupi mama e. Ei jong Pathen natohna neocha khat, Pathen lhacha natohna neocha khat tong jong leng. Ei jong kihe mama hin missionary kon ho dinga chu na. A burden u toh, hiche teng le athuhgim nau, ei khat nau, ei jong Gujarat a kum 12 missionary a kana kon na jong experience hoitah kana nei ahi in. Ka ga gel a le hin, hiche Pathen in phatthei eiboh in tin, hiche business neocha ka bolna hin, Pathen in phatthei eiboh a, eipanpi a, eimachalpi a le hin, Keima lunggel a hi hiche business a kona hi missionary khat chop ding kati. Thupi lotel na ngaitona kha, hi hung na hung lochin to ngei le kon deisah a. Hiai ti kha avan amu haksa hi bang a chi. Hiche hi avan hi mu hak lou. Ahivanga chu tulai hi lockdown ipi ahi jeh a hi kholjin, kiche theilou, ikhat theilou na. Ahivanga chu idea khat vang chu kaga seinom in. Among mong a machine kichoh uva ikhat na le jong Delhi langa pat sa hi na. Delhi langa isopi sanggam ho um di chu khat le ni chu. Amaho chu contact a hoitah a kihetpi ho chu, amaho chu hiche dukan ahin, hiche dukan a eiga chepi uvin, amaho chu sum pe ding na. Hiche material chu eiho tulai 5G, 4G ima jouse kithan lai tah hin a, nop tan video call jong a ki call thei ta. Hiche color, hiche khuti khati ima jouse color, idei idei chu chuva chu kichu sa, amahon ahin thot u le na. Chulanga iman sum kipe jing ding. Ti type chu ahin na. Hahsa lou, ima jouse hi available hi jing chu Delhi sunga khu. Guwahati sanga jong man lhom jo nalai di chu khulanga khu. Eima voi mo. I banga alunglut khenkhat a dia mo. I nagen ut khenkhat um tin gen. Alunglut ho dinga vang chu, kaga seinom chu ahile tulai khangthah ho dinga ahilou le ina toh ding tham ding kathei tapoi, ipi kabol ding ham tia lungkham ho dingin vang chu kaseinom na khat, u le nao te ho, hiche hi bol u te, i gamsunga ding jong, insunga dinga jong, aphat apha hin, hiche slipper hi min hapta khat hapta ni but le, pheng ding ahivang chu, pheng deh ding, si ding ahivang chu, slipper hi chi chi jing ding ahin. Hiche na bana thil khat ga seinom leng. Tua YouTube a hin ga ve le hon, eihon ibol thei diu thil tamtah um ahin na. Eiho gamsunga BA, MA ahilou le degree len tah tah la ina mo to ta chu. Abang khat, bol ding, tham ding theilou hi la, sitna lampi langa petdoh jong mi tamtah um ahin. Hiche bol le chun sitna di jong hi um man lou ding ahi. Min an order ding, min an khat ding, tua jong kei jong hi, hiche hi kabol hi part time lei lei dinga kabol ahin. Tua, athengtah ben kisei le Pathen in jong ngaidam tan tin, tua hi kapa, ka boss pa toh, kapa toh, kanaopa hi amani hi train kabol ahin. Amanin ahung kihil jou, ima jouse kibol, amani khutna kapehlut ding ahin. Kei natoh chu ahile hiche lang pang ahipon idea vang kapeh a, kanaote ho ahilou le ahi khat ho ahi, ahin het uva kibol teng le amaho income dalna ding ahin. Kei natoh chu ahile Pathen natoh ahin na. Hiche kei, athengtah ben ga kisei leng kei line chu ahipon. Ipi pi le naote ho, ute ho, lungset tah hichen ana veuvin nang bol thei ahile na ngeisah, na dei uva le jong ki contact tu le leu tin, hiche hi thil neocha cho hi ibol uva, sum le pai insung vetkol theina hi mama jingin income hoitah ahin, chu chu kahin seinom ahi. Na tua nagen na pa le na sanggam te nang lunglut bang na alunglut jou nau hile. Kapa hi kei tabang ahin na. Ama hi, ahen lang ahi khat vanga hi, ahoina lang jong kaphah jou lou. Aphatna lang jong kaphah jou lou. Khankho tho dan jong hi kapa kaphah jou lou chu. Kapa hi katohna lam, hiche business masanga hi kol chu hena hi ana kibol ahin. Na, ei Churachandpur a kol ten ana he ngen chang bou chu. Kei, kan sunggil a kan pat le income ahung hoi. Hiche na bana generator machine ho kan ikhat le cha chu Lamka tour sung dim ta chu. Hiche hi kapan jong ei, kathanopna na lam lam a kapan jong ei thanoppi jeh hi kavet le kapa chunga jong kakipah in. Kapa hi kaloi gol phatah khat ahin. Ama hin hiche katoh a jong hi, thase lou hi la, pung khat chan katoh a la pung khat chan atoh ahin, ama jong thanom mama jingin na. Hitabanga papha, hitabanga loipa kanei hi kiti le. Kei jong kakipah e. Ei ve mo. Atopna pen ding na, hiai khutsiam silbol le hiai slipper hi na atuam tuam na gen bi utom lai bang bang tin gen thei diam? Bol theina ho lang na. Bol theina ho lang hi, ipi ham design kiti le thil gua design ho ikhat ho hiche hi jong hi kei kathanopna lang pang ahin na. Thil garden la a iti design kibol le, ahilou le iti kikhat le, hiche jong hi kathanopna ahin. Kathanopna amasa penpen chu, kathanopna amasa penpen chu ipi ham tile, khanglai chapang ho hi hoitah modify bol ding. Hiche penpa hi kathanom in. Kei, eipao hi kathei lou jeh a, eipao hi kathip behseh lou jeh a, Chilang hi ka kimanchah thei lou ahi in. Kol gam a ka nop lai a hi, chapang khanglai ho hi, hoitah lam, ka sem phatna jong tamtah um in Pathen lam a, worship lang na. Chilang pen pa hi ka ha thanop pen a first na chu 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 ahi. Adang se ho vang chu extra a chu ahile garden a ipi bol ding ham chu tabang ho hi iti khat ding ham, iti kibol le pha dem chilang ho hi ka thanopna thil neo cha cha hin lin tah hilou na. Chu chu ka thanopna le ka kipana hi. Hilou thil kipah huai mama e, nang noi tah non piak ziak in a. Tunia hiai a unaupa Lalminlian toh i houlimnau hiai teng hun sak ding a, ama a kham mission worker ahi a, huan a hiai bang a slipper bol khiatna bang leng hon pu khia a, hiai a sungkuan te toh tamtah hon bol khit ahi chih bang le i ja. Huan a hiai slipper bolna a hong lou a chin toh le missionary khat vak dia chih bang leng a thupina son son ahi a, hiai bang a mi i gam sunga om ahi chih kha i mu ziak in a, a thak in a kipah thu i gen a, tunia i program u hiai teng hun sak di, kipah e.